Gracias por el fin de este mes. Que tú no lo finalizas como si no pasara nada. Tú amas cada segundo de nuestras vidas. Y es por eso que nos das esta palabra para madurar en nuestra fe, Señor. Tú nos has dado ese evangelio y esa lectura para madurar en nuestra fe. Tú nos has dado ese salmo felices los que tienen como herencia a Dios. Los que han puesto como su única herencia a Dios. Bendito Señor, gracias. Gracias por empujarnos a la madurez espiritual. Gracias Señor por no mantenernos en la ignorancia, sino llevarnos a más, a salir de las envidias, a salir de los celos, a salir de las competencias mundanas en busca de éxitos que este mundo ofrece. Bendito Señor, tú nos quieres por encima de eso. Tú quieres que nosotros sepamos que tú eres el único que importa y que vale, y que la gente aprenda de nuestros labios que tú eres el único importante, el primero y el último, el principio y el fin, el Alfa y el Omega, el que vino, el que y el que vendrá, Jesús Señor y Salvador. Y al entender eso, nuestra fe madura, nuestro corazón madura, nuestra mente madura, y es por eso que al madurar nos sentimos firmes en todo nuestro caminar, qué duro es vivir con miedo a dar un paso y errar en ese paso, qué duro es esta vida tomar una decisión y tener todo el tiempo miedo por la decisión que vamos a tomar, Señor Jesús, qué grande que Él. Saber que tú estás con nosotros y que tú eres el que dirige nuestras vidas y que todo lo que hagamos va a prosperar. Cada paso que demos, cada decisión va a prosperar porque lo hacemos en ti, Señor. No por mí, sino por ti. Por glorificarte a ti, por agarrarme de ti. Bendito Señor, qué hermosa que es la vida con el reto de cada día. Porque yo sé que tú estás conmigo y por eso nada temo. Sé que tú caminas a mi lado, por eso nada temo. Y al estar tú a mi lado bendito Señor, cada decisión, cada caminar, cada paso que doy en tu santo nombre es victoria tras victoria. Cada prueba de este mundo se convierte en victoria tras victoria porque aprendí que tú eres el más importante aprendí que sin ti la vida es nada aprendí que sin ti Señor nada tiene sentido todo pierde su grandeza porque tú eres el único rey y Señor del cielo y de la tierra tú eres el único rey y Señor de mi vida tú eres el único que sostiene el mundo en tus manos el mundo se sostiene y si el mundo se sostiene mi vida más porque tú has muerto por mí Bendito Señor, gracias por sostener mi vida y darme la seguridad de que todo lo que haga en tu santo nombre será para la victoria. Todo lo que levante en tu santo nombre será para prosperar. Todo lo que proclame en tu santo nombre va a crecer de orilla a orilla, de punta a punta, de lado a lado, porque tú eres Jesús, Señor y Salvador. Que cada persona que recibe esta oración entienda y la sabiduría de Dios lo inunde en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén, amén, amén.